Ortanca Çocuklar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Ömer. Ben Emre. Emre benim gördüğüm bazı Twitter hesaplarının altında gezen ya da ne bileyim komplo teorisini seven belli bir kitle var biliyorsun. Aşı karşıtları. Hepsine bu insanların cahil demek haksızlık olur tabii ama öyle akıl dışı şeylerle geliyor ki bazıları. Aşı karşıtlarına tam anlam veremiyorum. Sence bu adamlar tam olarak neyi amaçlıyor? Kafaları nasıl yani? Kafa yapılarını anlamaya çalıştım bir ara ama anlayamıyorum. Bence şundan dolayı. Bunu sadece aşı karşıtlığı olarak düşünmemek lazım. Bazı insanlar nedense modern tıp karşıtı. Aşı karşıtlığı bunun en popüler varyantı. Varyant nedir? İşte koronavirüs ilk başta normal koronavirüstü. Ondan sonra delta varyantı falan filan geldi. Bu aşı karşıtlığı da modern tıp karşıtlığının yeni yüzü şu an benim için. Modern tıp karşıtlığı bayağı yaygın bir şey. Şimdi bu arada podcast'in kaydını alırken söyleyeyim, artık ben resmi olarak doktorum devlette. Evet, şu an bir araya alkış girdi. Aynen, araya alkışımızı sokalım. Tabii internlük tecrübemde de modern tıp karşıtı insanları çok gördüm. Mesela özellikle anneler eğitimsizse çok fazla hata yapıyorlar. Mesela çocuğun ilacını ya benim komşu teyze söyledi artık bu gerek yok falan filan deyip kesip de sonra çocuğunu kliniğe yatırdığımız hastalarımız oldu. Canan Karatay fan sayfalarını takip edip oradan işte onun faydaları, onun zararları, alternatif tıp kafasında ilerliyorlar birazcık. Tıbbın alternatifini neden arıyorlar anlamıyorum. Zaten hastalığın tedavisine düzgün bir alternatif olsun diye çıkmış bir bilim yani bir yerden. İnsanı tedavi etmeye yönelik bulduğumuz o kadar başarılı tedaviler varken bunu işte sülükle vesaireyle geçiştirmeye çalışmak bana çok saçma geliyor. Şundan dolayı bence. İnsanlar modern tıbbı doğal olarak bulmuyorlar. Şimdi insanlar da tıbbın bu yanından korktuğu için bence alternatif arıyorlar. Mesela aşı doğada ağaçta yetişen bir şey değil. İnsan yapımı bir şey. Ve olmasa gerçekten öleceksin. Aşı karşıtlarında genelde şu argüman oluyor. Şu veriler gösteriyor ki bu kadar insan aşıdan da ölmüş. Aşıdan ölenleri niye göstermiyorsunuz? Ya da işte aşının içindekileri niye paylaşmıyorsunuz? Biz niye deney sıvısını kullanıyoruz? Gibisinden çok aslında tepeden yorumlar geliyor. Hani sence şu muhabbet doğru mu yani? Aşıdan gerçekten bir sürü insan öldü mü? Bu mantıklı mı o zaman? Aşı karşıtlarına hak mı vermeliyiz? Aşı olduktan sonra ölen insan oldu mu? Oldu tabii ki. %100 başarılı bir yöntem olduğunu kimse iddia etmiyor. Olsa zaten karşıtlığı olamaz. Çünkü hem bilimsel veriler hem de sahadaki verilerle bakın kardeşim sizin yaptığınızın hiçbir mantıklı yanı yok diye okumamış insan bile aşı karşıtı olamaz. Ama bu aslında dediğim gibi yine bir seçim. Aşı olmadığı zaman ölme ihtimalin daha yüksek. Aşı olduğun zaman daha az. Ölme ihtimalini azaltan bir yöntemdir aşı. Aşılandıkça hastalığı da yayamadığın için hastalığın da önüne geçersin. Bak mesela çocuk felcinden ölen bir tanıdığın var mı senin? Yok. Veya hani 70'lerdeki gibi metal ciğer dediğimiz bir sistem var. Şu an bunu görmüyorsanız bunun sebebi aşıdır. Aşı karşıtlığı sadece benim gözümde modern tıp karşıtlığının şu anki halidir. Daha önce değişik örnekleri vardı. Hatta bak annenizin gün arkadaşlarına sorun. Hepsinde romatizmal bir tane hastalık vardır. Bizim hani romatizmal hastalıkları anlatan hocamız da derdi. Bir tane gün fotoğrafı koyardı böyle Google'dan bulduğu. Bakın şu teyze eğer bu hap işe yaramıyorsa derse biz daha o teyzeyi ikna edemiyoruz. Bize güvenmiyor diyor. Profesör doktora güvenmiyor. Oradaki teyze bak ben bunu denedim. Bu bana işe yaramadı deyip diğerlerini etkileyebiliyor. Bu dediğim gibi modern tıp karşıtlığıdır sadece. Aşı karşıtlığı da öldürür. Özellikle korona konusunda düşünürsek. Atıyorum şöyle bir örnek vereyim tamamen bir taraflarımdan sallayarak. 50 bin tane insan mesela aşıdan korunuyorsa ve 20 tane insan da aşıdan çok kötü etkilenmişse yan etkisinden ya da vefat etmişse ve sen gelip bu 20 kişiye bakıp o kişilerin de geçmişini, hastalıklarını bilmiyorsun. Sağlıklarıyla belki bir problemleri vesaire olabilir. Sadece o 20 kişiye bakıp bu aşı korkunçtur, kötüdür deyip yalandan sosyal mecralarda kara propaganda yapıp insanların da kafasını karıştırıp belki de aşı olsa yaşayacak insanların böyle kafasını karıştırmak aslında dediğin gibi modern tıbba saygısızlıktır ve nefret duymaktır aslında. Yani bir de şöyle bir şey var. Aşının içeriğini neden açıklamıyorsunuz falan filan diyorlar. Ya ben hiç şey diyeni duymadım. Ya Coca-Cola'nın içeriğini neden açıklamıyorsunuz diye Coca-Cola'nın önünde eylem yapan da duymadım. Açıklasalar ne kadar anlayacaksın? Yok içinde alüminyum var bilmem ne falan. İstediğin kadar araştır. Doğru veriyi okumak istemediğin sürece okumazsın. Bir şey görmek istemediğin sürece görmezsin. Alakasız bir şekilde ama aynı konsept. Kimi insanların Tanrı inancı vardır. Tanrı'ya inanır. Belli bir dine inanır. Kimi insan da inanmak istemez. Atıyorum sen inanırsın. Bak ben bundan dolayı inanıyorum diye kendince bir kanıt veya olay sunarsın. Karşındaki adam kabul etmez. Ben ateistim kardeşim der. Ne kadar veri sunarsan sun, somut veri olup olmadığı konusunda tartışılır da Tanrı'ya inanmaz. Bu insanlara özel bir şey. Bazı insanlar sadece inanmamayı seçer. Aşı böyle iman edilecek bir şey değil tabii ki. Sonuçta insan yapımı bir şey ama aşıya inanmadığın sürece aşı olmayan insanların halini gören biri olarak söylüyorum ki ben sadece kendine değil etkilediğin insanların canına da kast
kastediyorsun? Aşı gerçekten koruyucu. Bak ben 4 doz aşı oldum. 2 doz Sinovac oldum. O sırada Türkiye'de BioNTech yoktu. BioNTech vakitlerim geldiği gibi de oldum. Son verilere göre de yoğun bakımda yatan hastaların %50'si aşısız. %40'ında 2 doz Sinovac var. Çünkü Sinovac Delta varyantına zaten çok etki etmiyor. Bunu da biliyorduk. BioNTech'in etkisi var kısmi olarak. %66 diye okudum en son okuduğumda. Emin değilim. 3 doz Sinovac olan %1 veya 2 doz Sinovac, 1 doz BioNTech olanlarda %0.9'du. Bu neyi gösteriyor? Bu hastalıktan yoğun bakımlık olan insanların yarısı direkt aşı olmamış, diğer yarısı da günümüzde etkili olan varyanta karşı koruyucu olan aşıyı olmamış %40'ı da. %90'ı bir nevi bu hastalığa karşı bağışıksız. Ama sen bunu alırsın. Yoğun bakımdakilerin %40'ı aşılıymış kardeşim. Aşı o kadar da işe yaramıyor. Yarısı aşılı, yarısı aşısız diye de satabilir misin? Satarsın. Çünkü insan aşı karşıtıysa bunu görmeyi seçer. Önemli olan verinin doğruluğu değil. Önemli olan bu işin pazarlanması. Bak bu aşıyla ilgili demin söylediğin bir şeyi de hemen söyleyeyim. İşte deneysel şeyi neden veriyorlar? Aşı artık deneysel de değil. FDA onayı aldı. Yani Federal Drug Administration, Amerika'nın ilaç onay merkezi. Amerika deyince yine tetiklenecek arkadaşlar. Türkiye'de genel olarak sistem şöyledir. Bir ilaç Amerika'da onaylıysa Türkiye'de de onay alır. Biz bu işlerde genelde Amerika'ya bakarız. İstisnalar mutlaka vardır. Biz bir ay ara vermiştik podcast'te ve o ara ben Covid olmuştum hatırlarsan. Hastanelere düştüm. 20. günde ancak atlattım ve şöyle söyleyeyim. Eğer ben şu an 2 doz BioNTech aşısı olmasaydım dışarı rahatça çıkamazdım. Ben hayatımda öyle acılı bir zaman, o hastanede yattığım zaman kadar bir zaman geçirdiğimi hatırlamıyorum. İnanılmaz kötüydüm. Genç yaşıma rağmen böyle bir duruma düştüm. Bence kimseye böyle yalandan propagandalar, sahte yazılar, tweetler yazmamalı. Gerçekten suç teşkil edebilecek bir durum. Çünkü burada cahillik rol oynuyor. Yani savaştığım şey tamamen bence burada cahillik. Başka hiçbir şey değil. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Cahillikle savaşıyoruz. Evet ama cahillik de bir ifade özgürlüğü müdür sorusu geliyor burada. Şimdi bu insanlar aşı olmak istemiyor. Tamam aşı olmayabilirsin. Bir yerden sonra bence de insan aşı olmak istemiyorsa olmasın, tamam. Olmasın ama bu aşı olmamanın yükünü topluma yüklemememiz lazım. Mesela nedir? Atıyorum bu insan için düzenli PCR kontrolü mü lazım? Biz ölmemesini istiyoruz çünkü sonuçta bu da vatandaşımız ve biz sağlık hizmetini vatandaşa vermekle yükümlüyüz. Evet aşı karşıtı. Korona olacak, yoğun bakımlık olacak. Ondan sonra mesela gelip onun yakınları bana acilde saldırır mı? Saldırır. Yoğun bakımın önünde toplanırlar mı? Toplanırlar. Buna beyaz kod vermemize rağmen cezasız biter mi? Biter. Bu döngüyü de biliyoruz. Bunun PCR testlerinin maliyeti halkın vergilerine yüklenir mi? Yüklenir. Olması gereken işte burada. Ben kardeşim sizin devletinizin veya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aşı konusundaki yükümlülüğünü reddediyorum tarzı bir kağıt imzalarsın. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Aşı olmak istemiyorum. Bu benim özgürlüğümdür vesaire vesaire. Hukuksal yönünü bilmiyorum. Ama aşı hakkından feragat edip bu konuda sağlık hizmetinden feragat ettiğine dair form doldurursun. Aşını olmazsın. Ama mesela sen aşını olmadığın için evde etkileyeceğin insanlar ayrı bir sıkıntı. Tek yaşarsın, kimseyi etkilemezsin. Dediğim sistem yürür. Ama topluma da inanılmaz bir yük oluyor bu. Çünkü bu hastalık bitmedi. Çok güzel bir şekilde yeni bir dalga geliyor Mu varyantıyla. Okulların devam edeceğini de hiç sanmıyorum. Okullar bir zaman sonra yine kapanacaktır. Bu benim tamamen kişisel görüşüm. Ben de kapanacağına inanıyorum. Yeni varyant hızlı bir şekilde yayılırsa ki bu aşı karşıtları vesairelerden dolayı insanların biraz daha aşıdan soğuyacağını düşünüyorum. Çünkü aşı karşıtlığına da hani lanet olsun Bill Gates falan diyorlar. Neden abi, ne alakası var? Sen gidiyorsun evinde çay kahve içiyorsun. Gidiyorsun kıraathanede takılıyorsun. Adam sana çip taksa ne olur? Diyelim taktı, tamam mı? Taksa ne olur? Takmasa ne olur Allah aşkına? Yani şu an o çipi taksa bile senin vücudunun organik işletim gücünü, yani vücudunu bir bilgisayar gibi düşün. Adam sana çip taksa senin sisteminden yararlanması lazım. Senin RAM'inden yararlanabilecek mi? Anakartından yararlanabilecek mi? Yani ne kadar yararlanabilecek? 256 RAM var zaten en fazla. Bir de bu aşı karşıtları mitinginin kötü bir yanı oldu. Artık aşı karşıtı insan dediğinde benim aklımda bir yüz belirmiyordu. Ama artık aklımda bir yüz beliriyor. Benim direkt FETÖ'cü Twitter hesabı beliriyor ya da böyle, tabii ki de herkes için söylemiyorum ama birazcık dindar gözüken tipler, tabii ki de herkes için kesinlikle söylemiyorum bunu. Genelde gördüğüm insan tiplemesi böyle. Ya benim genelde gördüğüm daha çok cahil olan veya çok şey bildiğini sanan insanlarda bir aşı karşıtlığı var. Daha önce bahsettiğim gibi hani podcast'ın başında da tıbbın doğayla olan mücadelesinden dolayı korktuklarını düşünüyorum. Aşı bunun şu anki varyantı, bunun yarın öbür gün olacaklarını söylüyorum. Bunu alın 10 yıl 15 yıl sonra yüzüme vuracaksınız. Vurabilirsiniz. Ben böyle olacağını inanıyorum. Yarın öbür gün tüp bebek karşıtlığı da çıkacak. Çünkü tüp bebek normalde olmaması gereken bir şey. Çok insanı mutlu etti ve çok insanı çocuk sahibi yaptı mı? Yaptı. Bu fertilizasyon yöntemleriyle sakat doğacak çocuklar engellendi mi? Engellendi. Yarın öbür gün bunlara karşı bir grup da çıkacak mı? Çıkacak. 10 yıl 15 yıl veriyorum mesela buna da. Yarın öbür gün de tüp bebek
bebek karşıtlığı ile ilgili belki bir podcast çekeriz. Tıbbın karşıtlığının en azından Türkiye'de benim gördüğüm temeli şu. Bunu Allah yaratmadı. Beşeri bir bilim. Beşeri bir bilim olduğu için Allah'ın yarattığına karşı geldiğini düşünerek ondan dolayı karşıt oluyorlar. Tüp bebekte de aynı şey olacak. Bu bebeği şöyle yorumlayacaklar. İleride bence Allah yaratmadı diyecekler. İnsan aldı bir yumurtayla spermi birleştirdi. Bu bebeğin ruhunun olmadığını iddia edebilecekler belki yarın öbür gün. Sonuçta bir de kadın bedeniyle de alakalı bir şey. Çocuk ya. Ondan dolayı karışmayı çok severler. Kesinlikle buna da karışacaklar. Sıkıntı zaten burada. Tanrı bence bu hastalıkları tedavisini bulabilecek insanları da yarattığı için tıp Tanrı'nın yarattığı bir şey midir? Tanrı inancı olan biri için evet. Sonuçta tıp doktorunu da bilim adamını da yaratan Tanrı inancın varsa senin yine Tanrı. Yani Tanrı'nın yarattığı birinin yarattığı bir şeyden Tanrı yaratmadı diye korkmak ve karşı çıkmak çok saçma. İnsanlar hiç binalara karşı çıkıyor mu abi? Binaların hepsi insan yapımı. Bunu Allah yaratmadı deyip bina taşlayan görmedim ben. Hepiniz içinde yaşıyorsunuz. Aynı şey. Çok mantıksız bir bakış açısı ama insanlar yeterince korkarsa ve hani yalnız olmadığını anlayıp toplanırsa sonuçta doğru veya yanlış olmasına bir şeyin gerek yok. Büyük katliamlara bak. Nazilerin yaptığı katliamlara bak. Doğru muydu? Hayır. Kesinlikle yanlış olduğunu herkes biliyordu. Büyük ihtimalle Nazilerin çoğu da biliyordu. Nefretle yaptılar ama yeterince insan nefret edip toplandığı için yapabildiler. Benim bu konuyla ilgili çok fazla söyleyecek lafım var da hepsi aynı kapıya çıkıyor. Tıptan korkmayın. Bazı insanların da böyle yanlış cümlelerine falan kalmamak lazım. Sonra yoğun bakımlardan ben pişman oldum bilmem ne oldum diye haber oluyor insanlar. Yazık gerçekten. O zaman Ortanca Çocukların bir bölümünün daha sonuna geldik. Ben Ömer. Ben Emre. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.